Panyaso voice box a Jonathan Manyowa akunena kuti zimangovuta koma ngati pali munthu kapena kuti mtsogoleri amene dziko la Malawi limene mafuna abwino ndiye olemekezeka Dr. Bakili Muluzi aka Acheya. Akuti Acheya anthu ambiri nthawi zambiri timakonda kuwatu kwana Acheya kuti anagulitsa makampani, anagulitsa chipani, koma Acheya ndi munthu mmodzi amene amalikonda dziko la Malawi ndipo dziko lino analipangira zinthu zazikulu. Tiyeni limodzi pano Panyaso voice box tulivoti a Jonathan Manyowa akuti bwanji lero pa 4 February 2025 ndipo akamaliza musaiwale kuika maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunena Jonathan Manyowazi inuyo mukuzona bwanji, mutiuza in the comment section below pano Panyaso voice box. Yes, mulibwanja Malawi nonse. Ekulupira kuti Malawi nasali bwino. Kuti Malawi timatakukana mavuto kapanya pachopilira nthawi nayo pakati libwino. Ine ndimafuna ndiponye kangani kanga pang'ono. Akakangani yayo koma ndimafuna ndingopemba ndikupembera. Ine ndimakhala ndikupembera siku ndi siku kumpemberera Dr. Bakili Muluzi. Aningana pa zimene naona ine pa moyo wanga. Sindiziwa kuti ena anaona za mtundu wina, ena anaona za mtundu wina, koma ine zimene naona pa moyo wanga. Sinapeza china chilichonse kuchokera kwa Muluzi, koma ndinapeza nzeru. Ndimakumbukira nthawi imeneyo ine ndili wang'ono. Anaponya chisango. Chisango chani ujeni. Kuchosa ulamuliro wa chipande chimodzi kuyazira ulamuliro wa zipande zambiri. Nthawi imeneyo ngene kuti MP atu anali chimbira. Inamba kwatu ndi pa NTB. Mukamachoka kuti mukuchoka kuti kwa maziwa kuti kumachinga. Tafe kumachinga timali tikupita kwa Nyambi. Anyambi ko tikamalowa kuti tikupita kwa Nyambi kwenikweni ko timafika pena pake timatipasela timakwatira njira imeneyo. Timafika pa NTB. Ndi pamene abadwira ina pene popo. Pa NTB pa muzi mwa majaji. Ndikamuzi kabwino kwa basi anthu ake ndi aulemu takula bwino anyamata ake. Zipeka ndo ena sitinapite ku sukulu, ena anatamanga kupita ku sukulu, koma ndikazinda kuti timakhala mogwirizana kwa basi. Sikuti chisawawa kupeza tikungomenyana kapena kusuta foja. Makandi tubwino anyamata ake kwa basi. Ndikazinda kuti achaine ake timakanyadira kwa basi. Koma soni makandi kumpemberera Muluzi pa zifukwa ziwiri. Chifukwa choyamba mkulu uja ndi wodeka. Ndimakumbukira nthawi imeneyo nditangopita ku Ndilande. Ndinkasoka mahapiti kuti pa mkulu wina akeso. Ntanjongochoka kusoka mahapiti kuti ndisinagwira ntchito nthawi yayitali kuti inali 4 months pa 3 months. Namba zanga napita ku Lunzu napanga lendi kwa Lipenga. Mwakagula matrauza mwabweza nthawi imene ndili wang'ono. Ndikabweza muja koma kusoka ndinkaziwa. Pang'ono longobweza zokazi. Ndikasoka muja basi wapanga size yabwino ndikumagulisa, wasita ndikumagulisa. Zomwe je zinandipangiza ntaka chake cha tundu kulunzu kuja ndinasamukira kulimbi. Kulimbi ndakayamba business ya zitenji. Ndimakaoda kwa mapeto kuja kwa Jusabu. Wana kuangulanga kuja ndikumapita nazo misika. Timapita nditu kucholo, kumakwasa, kumulanje uje kumulanje kuboma kuja huko. Pano kafika ku boda. Wasiku yatakati kuyenda nditu misika muja kumaguza zitenja zatu. Kunali kukuyenda malonda nthawi imene tika ma business amati maka business kama yenda. Kasi ife timanda imeja kuguza 200 tekuti wene kumuntu uli ndalama. Kuona eti. Neka business kumwekaja ndakapanga koma nthawi nake naza siyanso. Nayamba kugwira ntchito kwa Bombe Bazaar. Ndakumbuza zosoka zomwe tiji. Ndekume kujako ngati maziwa kuchokera pa Nandozi apapa. Mafika mbuyo muno pang'ono tisanafike pa filling station ya papa kati panali shop ina yake timati Bombe Bazaar. Na Misaraji bwana wanga. Tupaki.
kati moti magwira ife chidwa chimata osoka nali misasusa masoka makata nina ali masoka mazova azange ena ake so masoka kunyumba kwa bwana aso kwa na tatu ife kuti masoka atatu tabe naigwira bombe bazaje masoka zova koma ntasoka kwa 7 years kenaka ndakanga kuti ndapemba kwa Mr. Bombe Large kuti andifane siya chituma kuti mafasi kaona ati simaona bwino yayo data libasaka ndama kumwengo kamene kana ndikosha pa kana pangisa passport kandama kosala ko nata makita na kusafura ko kusegula business yanga izi kungona ena chifoyo ando ino kuti muziwe kuti pa wina alesa makandi chiyami koma ndabe zikapanga zitenjeyo kuchokera palimbi kukafika ku border kunali kasewo kenaka kamene tinkaenda eti kuti wagali moto akamwechokera uko unoko kumwechokera wanjinga ayi wanjinga ya moto kayaka palasa kunali kusindana kwa kunali kuvuta kasewu kanali kakang'ono koma mu nthawi imene analamulira muluzi imene ndikuona kuti ndinali ndili ku Blantyre nthawi imene kundilandi ndikumagusa zitenjezi kundilandi nthawi imene nditu kunasindaso mwa nthawi imodzi pese kuti tinkayendanso 2 hours kuchokera palimbi paja kupita ku border kakugusa zitenje zathu kati kupita pa ujeni pavumbwe pa ndiye kuti maminitsi ochepa tafikapo kuona situkozo sele ndikazikumbukira ndimaona ngati anapanga ndi muluzi kaya naiwala kaya kukalisa kusasafura kuno koma situkozo sele ndimaona ngati anapanga ndi muluzi zipatala paboma paja kumapita uku ndalizoti anapanga ndi muluzi ndiye kupatikiza ene poposo kusanga president woti wina wake asindane na iyeyu anasangaso ndi muluzi kusangaso munthu wake wadera lake lomwe la kuchawalaso so ndimadaba kuti kutuluka kupena ina atuluka DPP kuchoka ku UDF kunali kuti kutuluka kuti akanakhala kuti ndi anthu ena ake muluzi akunakwana kuti tikuyambisa nkhondo koma akulu aja chifukwa cholikonda ziko anakanga tichisiru ndito anthu kumapanga zina zija chani koma iyo jezoti anene kuti aundotakagendani panalibepo yayi ukuona eti mpaka na akulu aja pamene amafika poti zaka 5 zawo kumalamulira basi iyeyo kwanthu kuyamba kuiwalika basi kuti tatiye tizisiya izi ndiye kuchokera pamene popo kufika panopa kuti olo kwabadwa zipani more than 7 ngati zakunama kapena 8 zipani zoti safuna kuthandizana okaoka wina aliyese kungoti ansanga uminista umuntu wakuti oloyo kumapetoko ali ndi chipani chake akangosanga uminista kumapetoko ali ndi chipani chake ndiye kumene kwatuluka zipani zoopsa kwambiri dera limodzi mulanje ndi cholo kwatuluka kazi zipani zingati zimene zimasangalatsa chaini yake okha osakala dziko lonse la Malawi yayi ukuona eti koma soka chimene chimadabwisa ndichoti akafuna kulangula amangotukana muluzi muluzi anagulitsa chipani mwakuti atupere mwakuti amafuna kuti anthuwa azaone china chake chani choti kwapanga chimene anapangiridwa chabwino kuposa zimene anapanga muluzi ngati zimene sikuti mwina makefa a UDF tikamangokhala chonchi osayanga osatani kuti ambiri osewa ali chimodzimodzi ambiri ndi anthu oti pena pake chifukwa choganiza andi timakhulupirira kwambiri tikamazigwiritsa ntchito toka timapeza zinthu toka so timaona kuti apapa ine mmene ndikupezera munthu timasiyana ndi uyo ukuona eti ndiye chifukwa kuti mangokhala chonchi iye ndi nyamato ndi munthu wakusilema ndiye Jonathan amene ndikulankhula ina Jonathan Manyowa bambo anga ndiche Manyowa kupita ku NTV kuti aliyesa amaziwa Manyowa koma pena pake ndimakhumudwa kuti chifukwa chani chimene chimachitika anthu aujeni azipani zinazi zimene makamaka zipani zimene zabuka ku Malawi zonsezi zimatembenukira muluzi kumapanga anagulitsa zipani iye muluzi ndi wokonda ndalama iye chani koma amayiwala zonse zimene anapanga muluzi tatena nyamata amene tabadwa muluzi mwina makasana atalamulira kale ndi kumabadwa mbuyomo tiziafunsa akuluakulu aja zitilongosolera kuti muluzi anapanga chani yolinga choti titazana kupembera eti mapembero kumapemberera nkulu chakuti ngati kuli kotheka umoyo wake uziyenda bwino ndithu ukanosaka zalamulire sazabwerereso boma ndikulamulira yeje ndi wachikulire mapadakali pano andi amazipasa ulemu ndi kukula kwake koma tizipemberera kuti sikuti tizingokhalira kuntukwana basi tikaona chinthu chabwino chimene chabwera pa Facebook pa ujeni pa WhatsApp pa Facebook ndiye kuti kutukwana tikaona chabwino chimene chafika ku ujeni ndi kutukwana adaba kuti kodi anthu ena wanabadwa bwanji ukaona eti malo oti mukhale pasi ndiye mulangizana akuluakulu kuti akuluakulu chimene chimachitika ndi chani madera awiri maboma awiri
koma zipani more than 10 kapena zipani more than 11 mechi simumalimba ndi chani kuti pakana mukasangidwa uyeni unduna kenako ndikumapeza kuti mwatani mwakakamirabe nditi kukhala chipani chomwecho koma kukanduna kungochoka undunawo ndi chipani kungo ndi chipani ndi anthu ena umafuna kuti azipani zina ngati a UDF asate zimenezozo ukuona ife anthu a UDF ndi anthu ozilimbikira ndakhala kuti munthu wa UDF ina aliyese azingoti pamene akulangula paja azingo muzimuona nkhope muzimuona kuti ndi munthu woti chipani cha UDF chine idzibe kanthu mumazidana kuti chinatha kalekale koma anthu oti maoneka bwino kuti pana lerotu tikusapotabe chipani chake chomwecho timaoneka bwino pana lero sikuti kapena kuti chamerera kapena kuti ani ayi munthu wachiyawa imwene ndi munthu wovuta kwambiri kwa South Africa kuno ndakhala kuti mnake anthu mupange mastraka anu ku Malawi oti tikudana kwambiri ndi anthu achiyawo mutakupezeka kuti achiyawo tilipo ochepa koma chimene chingachitike kwa achiyawo mutakuona kuti strike imene sitangoyamba koma si zinthu zoti zingatithandizepo yayi ku South Africa kuno takhala kuti tipange strike kwa anthu achiyawo mutakuona kuti mwapalamula zinthu zosaziwika bwino kwa mwambiri ife ndi amene timaitana anthu naitana UDP zipani zonsezo kuti zikale Malawi inayambisa ndi UDF South Africa kuno kuti muzibwera anthu ambirimbiri inayambisa ndi UDF ujeni anyamata achiyawo ujeni tundu wachiyawo palibe munthu amene mungandikuze kuti ku South Africa kuno alomwe anabwera kunoko ndi kumaitana achiyawo fani mulomwe sanga muitane munthu amayambisa zake basi akangokhala ndi ndama yake tumbo iye amapanga zinthu zoti anthu azimutama mukuona eti amene timantayira kantengo kuti uyu ndi mamuna amaganiza ndiponso sayendera china chilichonse chifukwa chake sagona ndi njala ndi Boni Kalindo ameja ndi exactly ameja sasagona ndi njala chifukwa amapanga zachi ndipo anthu amalepera kuti mwini make akangonena chinthu chafua iye amanena chinthu chake public and amanena straight chinthu chachilungamo akangonena anthu amamuukira siku wiki imeneyo anthu kama unisi amapeza kuti kama data amapeza kuti sindiziwa koma zikanakhala zotheka zikanakhala kuti amene mumanena zinthu zomunyoza Boni Kalindo chani mumazionesa pa ujeni pa phone chani zimakanaka bwino bwezi kuza kuti akunena uyu ndi mamuna akunena uyu ndi zimayi nditi okazikika mmaganizo akunena uyu ndi mamuna ndi nyamata okazikika mmaganizo koma nanga simangonena mafoni mukalangula basi ujeni matata amapasa bwanji mumapeza bwanji akakutelani pamene angakutelani pomwe zasakatu matata siku lina unaona koma Boni Kalindo musimpasa ulemu wankhala kuti ndi wakumulanja koma amene ujayo amaona patali mambo eti ena ife ngati mukufuna kuti tizionese pa ngope ndiye mutichira kudaba kuti amene ndi obadula pa NTV amene ndi obadula ku Serem mambo fuka kakao ku South Africa kuti sitigwira ntchito pa munthu titendi company yathu yoti na company yonso tinaisindaso zina ndikutenga ndi kamwana kumene kujawa kamwana kanga kali ndi 22 years gift natenga company yanga ndikuyika muzina la mwana wanga imaitanidwa gift design and company yoti ndimawina ma contract yapo soka sova za police jada mapeza kuti shop yanga kuti ndikuoneseni mwini wanga so ndili momo osakazo ngotenga ma copyright ndikumayika moyo ndimakukira ntchito shop yanga ili pa Collins Road shop number 12 muzayione kuti kodi munthu amene iyo atikulangula naye ndi wantundu wanji mwana wache manyowa size yabwino andi ndimapanga zinthu za mtundu wanji andi ndimaoneka bwanji ziku ngati linolo koma sindimafuna kuti tizikanga tikulimbana zoti mwakuti fa ziko liya likazalongosoka tonse tizasangala ukuona ziko lino likamene tikupanga chochi tikusangala ziko la China yake koma ndrama tikukhala nayo ndrama yoti kumalayo kuja kuti ibwere ndipovuta ukuona tikulitili nditi magamo tatu kunoko kuti ma BMW toti kuti tinyamuke pada kalipo ndi imene zikukhalira kumalayo iko ndipovuta kuti pakati tichite kupanga zoti ndawe nakuti magamo kuti tapita kumwe tizaenda pa mini basiso ngati kalikali koma zokwera tinazo kuno tikuyenda pa muzokwera zathu ukuona ndizi zoti ziko lathu timafuta litachita bwino kuti kena kandamo kamene timapeza kunoko mmene kulili kuno ndizita kukagwisa ntchito kumene kuchi ena ife tinapeza mwayi kuti tinakwatira kuno mkazi yonse amagwira ntchito boma ife timapanga izizi ndi zoti pena pake takhala kuti ziko lathu likuyenda bwino tidzapanga zinthu zazikulu kwathu ukuona mukasafuna kundiyanga ujeni yanga audio yanga ndizachita kuuzani kuti ndikutumizani wati choyambira chimene nayamba kupanga ntango yamba shop yanga kumala ku South Africa namba kumanga kanyumba kanga kumuziko kwa nyumba yoti pena pake taiona
anthu ena amanena kuti nyumba imene ndi yabwino kwambiri koma mwini wanga nditaiona naona kuti nyumba ndi yosakwanira kwa ine kwa namangidwa kanga kuti mwini mwangu ndikukala kumalayi konko koma ndimayenera kumanga nyumba yoti aliyense ndikuiona kuti apa pali nyumba ukuona koma zifukwa dziko lathu silikuyenda bwino pano pati mankukalira kudandaula ukuona nditandizeni mapemphero akuluakulu osakhala mapemphero oti mwini wake mwakutiya koma tatiye tithandize kumpempherera mkuluja zamani tukwane deile yayi ndikudziwa kuti atupere nthawi ina iliyonse mulungu azampasa moyo azasogolera dziko liti koma tisachite kupanga zoti chifukwa choti tinkakapeza chifukwa choti iye uja alowe kumazipani zinza nyama moopa atupere azapange zinthu zoti pena pake azapange zinthu zoamvera anthu ena ake kuti uja opi gulu lina lake kapena zipani zina zake zoti amuuza kuti talowani chipani ichichi kuti muzapange mwakuti aonongaso sogolo lake zimenezo ndiye ndikukuuzirani mtu amalaka iye uja tiye timulimbikise ngati sawina basi tikuvutika titonse mwambo sikuti ativutika ndi atupelo yekaye kapena abambo ake yekawa koma anthu aja apanga zinthu zoti pene pake zosathandiza yayi ukuona zimene anapanga pamene pajapo ngati tinakwanisa usalimbana nawo zasapangeso nthawi ina yakenso mamistake soti zizapangaso zachibwana ngati zimene zinachitika nthawi imene timangopasa mkulu cha kuti timpase ulemu mkulu cha chifukwa choti sanafuna kuti ife anyamata tiyambise zinthu zozakhala bwino ndeziko kwambiri amene angamvere audio yanga ndikuyigwisa ntchito pati amene ndimunyadira amene angamvere audio yanga ndikutukwana zimenezo ndizopanda ntchito chifukwa kutukwana iyo pali ena ambiri zimene amapeza koma ifeyo kutukwana kusimapeza kenda kalikonse timapeza kenda kalikonse tikagwira ntchito pamphamvu kuno ku South Africa akamene tikagwira ntchito kumuzi yamphamvu ndi pamene tikuona kuti zizachita bwino koma saka kuchokera kutukwana zimenezo ndizopanda ntchito kwa ifeyo. Assalamu alaikum.